Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage sipesikap pusuhta, ukurta, tendita, ras situasita pe. Marilah guna kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas waktu si sendah enda. Guna si enda, mari sipuji lebe Tuhan. Kitab Ende-endenta nomor 245. Mari sibenaken pertotonta guna menaken perpulungen jabu-jabuta, ertoto kita. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan, kuasa ras kemulianNdu tetap ngarak-ngarak kami i bas ndalani kegeluhen enda, maka kami pe tetap ndatken kengasupen dingen gegeh si rehna i bas Kam nari. Gundari enda Tuhan, kami reh man baNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan. Demi kami alu kuasa KesahNdu si Badia, semaka kami pe banci ngertiken sura-suraNdu, kataNdu si pesehndu man kami, i bas kami muji ras muliaken gelar si badia ras ngurati kataNdu. Bujur Tuhan, alokenNdulah pertoton kami enda, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan oratenta i bas perpulungen jabu-jabuta, e me i bas Kitab Matius 27 ayat 3 seh 4, ras Kitab Jeremia 29 ayat 11. Sioge lebe Matius 27 ayat 3 seh 4. Adi enggo sidat, mari sioge. Ngidah Jesus ibaba ku pengadilen erkadiola Judas. Jenari iulihkenna duit pirak si 30 e man imam-imam si mbelin ras pemimpin-pemimpin kalak Jahudi. Nina Judas, "Aku enggo erdosa, sebab kududurken kalak si la ersalah guna ibunuh." Ngaloi imam-imam si mbelin ras pemimpin e, "Kerna si e la urusen kami, ena urusenndu." Seh jenda. E maka sibuka ka Pustaka Si Badiata, Kitab Jeremia 29 ayat 11. Adi enggo sidat, mari sioge. "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si arapkenndu." Seh jenda. Jadi, man banta kita kerina, si jadi tema i bas perpulungen jabu-jabuta, e me Tuhan erbanca kita senang. Man banta kita kerina, adi siinget proses litna manusia i doni enda, i bas kitab Kejadian 2 ayat 7, je siidah ikatakenna, "Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma, iembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai nggeluh manusia ndai." Arah si enda, sidat sada kesimpulen, maka manusia e ijadiken Dibata ras nggeluh alu kesah si iembusken Dibata, maka manusia e nggeluh. Enda berarti manusia itu adalah milik Tuhan, karena Dia yang menciptakannya dan hidup oleh kesah-Na. Kita menjalani hidup yang diberikan oleh Tuhan wajib memelihara ras menjaga kehidupan si ibereken Dibata e man banta, gelah hidup kita e banci jadi kemulian man Tuhan. Enda berarti geluhta la banci ate-ateta, tapi harus seturut ras kehendak Tuhan. Bagi tertulis i bas kitab Roma 14 ayat 8 ikatakenna, "Adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan, janah adi mate kita, kita mate guna Tuhan. Dage, nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita. Adi bage, uga nge man kalak si ngelakoken bunuh diri? Enda penungkunen si turah. Man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, kalak si bunuh diri banci sikataken ia enggo mencuri kepunyan Allah, sebab kegeluhen si lit i bas ia e merupaken milik Allah ntah pe milik Dibata, bukan milik kita manusia. Jadi, kematian man manusia e harusnya adalah kehendak Allah. Katawari kita mate, maksudna Dibata si nentuken katawari atena ibuatna kesah si iberekenna e mulihken man bana. Labo kita si ndungi kegeluhenta i doni enda. E maka kalak si bunuh diri e enggo erdosa man Tuhan, selain ia merusak kepunyan Allah, ras sekaligus ia enggo ngelanggar Hukum Taurat si penemken, e me jangan membunuh. Sebab bunuh diri e ertina membunuh diri sendiri, ntah pe munuh bana. E me sada tindaken si sengaja si erbahanca mate. Dia yang mengakhiri hidupnya, bukan Tuhan. Janah adi siperdiateken, kalak si bunuh diri e, itu adalah akibat dosa si ilakoken manusia e, si erbahanca ia depresi, stres, tidak mau menerima keadaan, ras pe dungna putus asa. Bagi si ilakoken Judas. Judas erkadiola ngidah Yesus ibaba ku pengadilen. Sebab Judas me si ndudurken Yesus man imam-imam si mbelin alu ngaloken upah 30 duit pirak. Padahal Yesus e me guruna, si niikut-ikutna, si mereken pangan pertendin man bana ras kemalemen ate. Tapi Judas terhiur oleh materi ntah pe duit si itawarken imam-imam e man bana. Seh maka idayakenna Yesus alu ngaloken 30 duit pirak. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Judas selaku murid Yesus harusna tunduk, patuh ras taat man Tuhan Yesus sebagai guru, demi memperoleh pemeteh, pengertin i bas pengajaren-pengajaren si ipesehna. Tindakan Judas enda mungkin saja i bas ia ndayaken Yesus e, mungkin saja ipengaruhi i bas ia selaku bendahara si njemak perduiten janah megati ipakena duit e. Enda banci sinen i bas kitab Johanes 12 ayat 6b. Tindakenna enda banci mengakibatken maka ia enggo ndabuh ku bas sikap hidup cinta akan uang. Cinta akan uang ntah merangap nandangi duit si mengakibatkan jatuh ke dalam dosa. Bagi tertulis i bas 1 Timotius 6 ayat 10, "Sebab merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Si merangap nandangi duit lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate." Janah adi sinen pe i bas kitab Pengkhotbah 5 ayat 10 ikatakenna, "Kalak si meduit la pernah bias akapna. Kalak si erngena ate man erta la pernah idatsa kai si isurana. Kerina sia-sia." E maka, man banta kita kerina, labo arita mamang, i bas sikap Judas Iskariot si bage bentukna, idayakenna Yesus guna ngaloken duit sebagai upah ia ndudurken Yesus man imam-imam si mbelin. Tapi kenca idahna Yesus itangkap, ibaba ku pengadilen, erkadiola Judas. Ia merasa berdosa ras ersura-sura gelah ula min surung Yesus itangkap guna iadili alu ngulihken duit pirak si 30 e man imam-imam si mbelin ras pemimpin-pemimpin kalak Jahudi. Tapi perbahanenna si enggo terlanjur lanai terperobahi. Imam-imam si mbelin la ngaloken duit pirak si enggo ialoken Judas Iskariot, aminna pe ikatakenna, "Aku enggo erkadiola sebab kududurken kalak si la ersalah guna ibunuh." Perkataan Judas enda ialoi imam-imam ras pemimpin-pemimpin e, ikatakenna, "Kerna si e la urusen kami, e urusenndu kap." Perasaan bersalahna ntah pe erkadiolana Judas e membuat ia frustasi ras depresi, si iakapna lanai lit dalan keluar guna mengampuni kesalahan si enggo ibahanna. E maka ibenterken Judas duit e ku bas Rumah Pertoton, jenari lawes ia ndelis, ntah pe bunuh diri. I bas erkediolana Judas e, harusna min ndai ertoto ia man Tuhan Dibata. Turikenna kerina kerna ukurna i bas erkediolana ia, ras mindo ampun gelah Tuhan Dibata e mereken serpang pulah i bas tekanen batin si alamina kerna dosa-dosana. Serpang pulah pasti ibereken Dibata bagi si ialami Raja Daud, i bas ia erdosa muat ndehara Uria ntah pe panglimana. Alu pelepas ia ibunuh bangsa Amon i bas peperangen. I bas perasaan bersalahnya ntah perkediolana, Daud ertoto ia man Tuhan mindo ampun alu ngakui salahna, janah Tuhan mengampuni ia seh maka Daud la mate. I bas Masmur 103 ayat 8 ikatakenna pe, Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas ia merawa dingen dem alu keleng ate si tetap. E maka adi Judas Iskariot pe i bas erkediolana e ertoto man Tuhan bagi si ilakoken Daud, pasti labo ia ndelis ntah pe bunuh bana, ras ibereken Tuhan Dibata serpang pulah, bagi nina i bas Jeremia 29 ayat 11, ikatakenna, "Tuhan Dibata e ersura-sura gelah kita senang, labo gelah cilaka. Rencana Tuhan mereken wari si pepagi bagi si iarapken." E maka man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, haruslah kita banci ngenehen kemulian Tuhan e i bas geluhta. Megiken ras ngikutken kata Tuhan, labo sura-suranta manusia. Sebab sura-suranta secara manusia langa bo tentu seri ras sura-sura Tuhan. Geluhta ula terpengaruh oleh bujuken ras rayuan doni enda, alu kemewahen ras kesenangen doni, tapi tetap setia ngikutken Tuhan, sebab kita enda kepunyan Tuhan yang memberikan kehidupan man banta. E maka banci sisimpulken, si pertama, marilah tetaplah siinget maka hidup kita ini adalah milik Tuhan, sebab Ia nge si menciptaken ras mereken kegeluhen man banta alu kesahNa. Si peduaken, sidalanilah geluhta sue ras rencana Tuhan, karna Tuhan e ersura-sura gelah kita senang. Si peteluken, ula kita jatuh ku bas sikap hidup cinta akan uang, tapi tetaplah kita cinta kepada Tuhan Yesus. Bena-bena kejahaten e me cinta akan uang. Si peempatken, ula metersa muat kesimpulen i bas kai pe si harusna silakoken i bas sanga kita susah ntah senang. Tapi marilah sipergermetken apa yang diinginkan Tuhan, seh maka la kita salah bertindak, sebab si enggo lepas lanai terulihi. Si pelimaken, ngasuplah kita tetap ngampeken kearun ateta man Tuhan Dibata. Pasti Dibata mereken serpang pulah si dem kemalemen ate. Si penemken, Tuhan punya rencana yang indah man banta kerina. I bas Jeremia 29 ayat 11, ikatakenna, "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." E maka man banta kita kerina, marilah sikelengi geluhta alu tetap ngikutken kata Tuhan, sebab Tuhan punya rencana yang indah i bas kegeluhenta. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, arah katandu enggo persingetndu kami, gelah kami pe tetap banci ngergai kegeluhen kami dingen ernalem man Kam saja, seh maka kami pe bas ndalani kegeluhen enda banci nggejapken kemalemen ate si tuhu-tuhu, sebab Kam Tuhan Dibata si perkuah dingen perkeleng, si mereken rancangan terbaik man kami kerina. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. I bas diskusita PJJ enda lit dua. Si pertama ikatakenna, adi sibandingken ku bas pengalamen geluhta, ntah pe penggejapenta sedekah enda, Kai nge iakapndu ertina Jeremia 29 ayat 11? Jadi, enggo ndai sioge Jeremia 29 ayat 11, je isimpulken maka Dibata punya rencana yang terbaik man banta kita kerina. Janah rencana itu Tuhan ngenca metehsa. Jadi, i bas si enda, man banta kita ipindoken gelah marilah kita banci ngenehen sura-sura Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. La sipebelin kara sura-suranta, tapi ngasup kita ncidah kemulian ras kuasa Dibata e si ngarak-ngarak kita, alu bage tetap ernalem kita man Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Seh maka i bas sanga perbeben si alami kita, sanga lit kegeluten, kita ngasup tetap ngampeken kerina kearun ateta man Tuhan Dibata, Dibata mereken serpang pulah man banta kita kerina. Jadi man banta kita kerina, i bas Jeremia 29 ayat 11 enda ngatakenca bahwa bage Dibata kal erkeleng ate man banta, seh maka Ia akan tetap memberikan yang terbaik man banta kita kerina guna kemalemen ateta. Enda kuakap si nomor sada. Ya, uga ka kin akapndu? Si nomor dua, kai dage si harus silakoken ras jadi gelementa gelah ula min sempat gendek ukurta tupung lit perbebenta. Jadi memang melala kang piga-piga enda sidah, i bas perbeben si seh kal sangatna kal akapna, enggo gendek ukurna. E maka terjadi putus asa i bas ia. Deba-deba idungina geluhna bagi si Judas ndai. Jadi siingetlah maka gelah ula gendek ukurta, Dibata e perkuah dingen perkeleng man banta kita kerina. Keleng kal atena man banta, janah merga kita kal i adep-adepen Tuhan Dibata, sebab kita e Ia si njadikenca, janah geluhta e pe Ia nge si merekenca. Alu bage tek kita, kalau kita milik Tuhan, pasti kita dirawat oleh Tuhan, pasti kita dijaga oleh Tuhan ras ipekena-kenana. E maka, i bas kerina lit perbebenta, marilah kita tetap peseh man Tuhan Dibata, sikataken i bas kita totota, i bas kita muji ras muliaken Tuhan Dibata, sibegiken kai sura-sura Tuhan. Bagi nina Daud pe i bas totona ikatakenna, maka kutimai penampat si rehna i bas Dibata nari. Jadi, kita tidak mengandalkan gegehta, la siandalken pemetehta i bas kerina perbeben si lit i bas kita, tapi kita tetap mengandalkan kuasa Tuhan. Enda kuakap si nomor dua. Ya, bujur. Mari sipuji Tuhan i bas kitab Ende-endenta nomor 249, i bas si sisehken persembahenta man Tuhan Dibata. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu. Kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Kata aku genduari, arah dalin si mehuli, lalap min Kam kutimai, gelah aku iapuli, si ngikut keda Dibata, daten me kerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa si apatta. Ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa. I bas pasu-pasuNdu Tuhan, kami kerina tetap ikawaliNdu, tetap itemaniNdu, semaka kami pe kerina tetap lit sehat, mejuah-juah, ndatken gegeh si rehna i bas Kam nari. Bage pe Tuhan, i bas kerina keperlun kami pe, tetap icukupkenNdu arah pasu-pasuNdu man kami. Sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin si nialoken kami Tuhan, iban kami jadi persembahen pengataken bujur kami i bas perpulungen jabu-jabu enda. AlokenNdu Bapa gelah banci min enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, e me man kerina kekelen kami si i bas paksa gundari enda pe lit i bas perawaten kerna penakit i bas daging kula. E me kekelen kami Nande Jopi, bana Nande Enggeng, Nora Pertua Emeritus Bapa Juniarti, bage pe Nande Eli Ginting tah pe Karolia, kekelengen kami Nande Junita Purba, Diaken Emeritus S.R. Munte, bage pe Nande Alek Ginting, Nande Monika Tarigan, bage pe Bapa Salmon Silalahi, Diaken Ruth Bella Munte, Nande Siti Beru Ginting, kekelengen kami bas jabu Hendra Rukmana Tarigan, bage pe Nora Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting, Pertua Bapa Ben Bukit, bage pe kekelengen kami Bapa Jopanka Tarigan ras Nande Jopanka Tarigan, kekelengen kami Juliani Ndehara Cornelius. Bage pe kekelengen kami Nande Eron Ginting, si sangana iopname i bas Rumah Sakit Sembiring. Tuhan Dibata, pasu-pasu kerina tetap anak-anakNdu enda, kekelengen kami enda, maka kerina pe ia lit i bas sehat mejuah-juah, ndatken gegeh kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Tek kami i bas kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, kekelengen kami enda kerinana sehat ras mejuah-juah pe, dingen ngasup pe ndalanken kegeluhenna bagi enggo siaturkenNdu man bana. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bujur ikataken kami man baNdu, i bas pasu-pasuNdu enggo sialoken kami, Tuhan. Enggo petubuhNdu sada anak kekelengen ku tengah-tengah jabu Kornelius Sembiring. Malem ate kami, meriah kal ukur kami, Tuhan. Pasu-pasulah tetap anak kekelengen enda, gelah banci tetap bertumbuh ia, dem alu kinijilen, dem alu kemalemen ate, janah jadi kemulian man baNdu pe. Bage pe nande si petubuh anak kekelengen enda, pasu-pasuNdu Tuhan gelah mis ia sehat mejuah-juah, ngasup ka ia ndahiken pendahin, bagi enggo siaturkenNdu man bana, rikut ras bapa kekelengen enda pe, tetap erlayas ukurna, malem akapna, meriah ukurna, ipujina Kam i bas ia ndalani kegeluhenna. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man baNdu Tuhan, gelah kerina kami ras isi jabu kami tetap pasu-pasu dingen kawaliNdu, gelah kerina kami Tuhan tetaplah sehat mejuah-juah. Terlebih Tuhan i bas paksa gundari enda, i bas anak-anak kekelengen kami kerina, i bas lit i berita si seh man kami, maka ibenaken ka nge enda ia sekolah, e me i bas tatap muka. I bas situasi paksa si gundari enda pe Tuhan, mindo kal kami gelah kerina ikawaliNdu ia, pasu-pasuNdu, gelah banci tetap sehat dingen mejuah-juah ia, malem akapna, tutus atena pe ngikuti pelajarenna. Bujur Bapa, kerina i bas dampar kegeluhen kami enda, iendesken kami ku bas tanNdu saja, sebab Kam kap si Mada Kuasa, Kam si mulia, tetap si ngarak-ngarak kami. AlokenNdulah pertoton kami enda Tuhan, reh kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.